Folktale Manipur bu tabiriba khwai pumnamakpu ehanba maktada ehakni koknona khuramjari. Channel asida nungairaba phunga wari macha paurongna chingba kaya ama puzarake. Amadi mayamna nuksibiduna channel asibu like, subscribe amadi share tawbasu kawbidanaba haizari. Ngasi puzarakliba wari asigi mamingdi Apang. Thaina mamangaida lukhrabi amagi machanupa ani leirumi. Makhoi ani asigi manungda mayamba adudi singni. Aduga manangnupa asidi yamna pangi. Manangnupana pangbasi hainingai hek leitaba makai pangi. Nongma mayamba na manangnupada hairai. Ibungo nang imagi anaba khara yenglamu. Ai chathoklugi. Karigumba imana ising thakki hairaklaga asaba lumlaga pithau. Aduga chu chagi hairabasu chu ama yalaga pizau. Asumna sinaramlaga mayamba ado chatkri. Mayamba na chatkraba matungda mama aduna machanupa atumba aduda hairai. Ibungo ima ising thakki. Imana ising thakki hairaklaga mayambana ising asaba pithau haina hairamiko haiduna mahakna ising ase prok sauduna lumli. Macha atomba apangba asina hairai. Ima naya katho ising hairaki. Wadu tabada mamana maya kathoktuna ising thakadabagi leiringaida mana ising asaba ado mamagi mayada joro haizilli. Adudagidi mama ado ising asabana poktuna maya ikakaduna siri. Mamana maya kabadu ubada apangba asina hairai. Ima chu chaningbra ai yalugi. Mana chu ama yalaga madu maku khoktok piraga mamagi mayada thinjinbiri. Adudagidi mayamba lakli. Mayambana hanglai. Ibungo imadi karam tauri. Maduda apangna khomlai. Tacho imado ising thake haiduna aina asaba lumlaga pithakpan. Aduga chu chaningi haiduna chu amasu yalaga pizabani. Wa adu tabada mayambana mamadubu yenglubadadi maya ikakaduna siduna leiramli. Adudagidi mayambana manangnupa apang asida hairai. Ibungo imadi nangna ising asaba haijinbadagi siri. Aduna nangna imagi laida katnaba namboldagi laphoi khara lairucho. Asumna haiduna apangda mayambana sel khara pirami. Apangna laphoi leigani haiduna nambol tana chatlami. Mahakna lambida manampoba nupa ama nungsa yairamba thingnarami. Maduda mahakna nambol leiri haiduna manampongba nupa adugi manangganda kakhatlami. Asumna tauba asida nupa aduna laurai. Kanano? Karigino? Mina nungsa yaizaraga nangna migi manangganda kakhatpa. Haunabra? Asumna chairakpa asida apangna khumi. Aidi nambol chatke haiduna lakpani. Maduda nambol oiraboi ningduna taubani. Magi wadu tabada nupa asina khali. Masige nupa asi yamna pangbuzatni. Magi nambol asi takpiragi. Asumna khanduna hairai. Hai nupa apangba. Nambolbu migi manangganda laibra. Nambol haiba adudi lamgi mamingni. Tu. Labna uriba. Kaithel ase nambol kaithelni. Chalo. Apang asi nupa aduna haiba matung inna nambol kaithelda lakli. Mana kaithel yauraga laphoi khara leiri. Maduda mana maton adubu mathini khanduna laphoi maton adu loina methokli. Apang asina laphoi maku ngakta oina puraktuna mayambada piri. Madu ubada mayambana hairai. Karino ibungo nangna laphoi maku ngakta puraklibadi. Masidi kari kanagani. Maduda apangna khumi. Tacho aidi mathi oiraboi khanduna laphoi matondu loina methoklamlabani. Managi wadu tabada mayambana hairai. Ibungo nang ase onthokna pangidako. Amuka lairucho handak mukti methoklakan.
Apangdo amuk nambol kaithyaldagi laphoi leiruduna mamagidamak machin manawna laida ngamjaba khara katchari. Numit kharani leiraga mayambana thabak ama chathoklamdaida hairai. Ibungo ai chathoklukige. Aduna nangna san ase numit na waton lomlaklaba matamda khara puthoklam. Asi hairamlaga mayamba ado chatkri. Adudagidi apang aduna mayambana satkraba matungda san ado puthoklaga mayambana wato lomda pullu hairami haiduna wa amada maton yongna kakhatlaga yamna wana pulli. Adudagi mana makhada kumtharakpa matamda san ado mokhori lahattuna maya ika kaduna mathak lomda yengduna leire. Matam asida apangba asina san aduda hairai. He apangba san makhada leiriba sajiksi chage haidradana lama phangleroidaba wana sing asi chagadabagisu taurine. Asi haiduna wasa sajai amana san adubu manam tatpa makai phubiri. Adudagi ngaihak leiraga mayamba adu halakli. Mayambana manaw nupada hairai. Ibungo san puthokpra. Wadu tabada apangna khumi. Puthoi tacho. Adubu san haiba jat asidi yamna pangi. Makhadagi sajik chagedi haidradana mathaktagi wana chagi tawbadagi aina manam tatpa makai phurabani. Wa asi tabada mayambana nuksa thiduna chatlaga yengluba matamdadi san ado mokhori lakhattuna tharak gyanduna wana leiramli. Adudagi mayambana sangi thauri ado kakthatlaga yumda pusilakli. Khara leiraga amuk mayambana apangda lau yengucho haiduna labukta tharami. Maduda lau sangam amadi chakhau phawna mulakpagi imumuna leiba uri. Maduda apangna khali lau sangam asidi hayeng khoi makta ngairina. Adunadi makhoi sing ase hatrabadi phaw makhai luina chathokragani. Asumna khalladuna wasa sajai ama khuluraga mahagna mayumda halaklaga mayambada lau sangam amadi haying khoi ngakta ngairamdana wasa ama pairaga loina kanthatlamlabani haina tamlammi. Apangi wa adu tabada mayambana yamna nungsa thina labukta chattuna yengluba matamdadi phaw makhai leibakta taduna leiramli. Madu ubada mayamba adu tawpham khangdraduna mathwai nuwaitana mayumda halakli. Matam khara leiraba matungda mi kharana apangi matau asida phagi tawduna laknarami. Hai apang, nangdi lokhu ahumlakta soidina siragani. Mangonda asumna phagi tawba asidi maadi asengbu oiraboi ningduna mana siraga phumnabani haiduna turel mapanda yompak ama puraga kom ama tawduna thamjari. Mahakna kom tawba loiraduna mayumda halakpa matamdadi mahak lok khuninglakli. Maduda mahakna lok khudanaba hotnabada yadraduna lok ama khudokri. Madudagi mana khali ai lok ama khukri. Asumna khalingai asida amuka lok khurakli. Adudagidi apang asina khali ai lok anirak kurina. Adunadi lok amakhakta mangairi khuraga aina sigadaba. Asumna khalingai asida lok ama amuk khurakli. Adudagidi apang asina lokhu ahum surabanina mahak asi siri haina khali. Mahakna ngasai tawkhiba kom adugi mathakta chattuna kom adugi manungda kumthari. Kom manungda mangaksam phawba phumzillaga makok aduna mathakta thangatlaga sirabani haiduna leiri. Numidang oiri matam asida huranba amakhakna makhong hamningkhraduna apangna phamduna leiriba maikai adomda prap lakli. Apangi makok aduna charo khabung oina uduna mahaki manaton mayada huranba aduna makhong yamna haina makhong hamjilli. Apang asina manamne karini khangba ngamraduna laurai. Hai, kanano? Mina siringai asida aigi inakta natrabadi nakhong hampham leitabra. Namitu udra.
ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯨꯛꯊꯔꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯃ ꯃꯁꯥ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯄꯪꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯍꯥꯏ, ꯑꯩ ꯑꯄꯪꯅꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯂꯣꯛꯈꯨ 3ꯂꯛꯇ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯛꯈꯨ 3ꯂꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ." ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯄꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯥꯏ ꯑꯄꯪ, ꯅꯪ ꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯁꯥꯗ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ, ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯇꯥꯜꯂꯨꯁꯤ, ꯑꯩꯒ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯄꯣꯠ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯁꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯑꯄꯪ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯕ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯄꯪ ꯑꯗꯨꯒꯅ ꯁꯨꯒꯨꯟ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯨꯒꯨꯟ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯄꯪꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯄꯪ, ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯖ꯭ꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯅꯨꯡꯖ꯭ꯔꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯝꯕꯗꯨꯗ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯆꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯣꯛꯀꯦ." ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯄꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯂꯣꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯅꯪꯒꯜꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯇꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯄꯪꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕꯒ ꯅꯨꯡꯖ꯭ꯔꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯆ꯭ꯔꯤꯡ ꯆ꯭ꯔꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯄꯪꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯄꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯅꯨꯡꯖ꯭ꯔꯦꯡ ꯆꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯄꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝꯕ ꯄꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯜꯂꯨꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯗ꯭ꯔꯪ ꯗ꯭ꯔꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯄꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯂꯥꯟꯗꯦꯡ ꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯩꯅꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯗꯦꯡ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯗ꯭ꯔꯪ ꯗ꯭ꯔꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯡ ꯊꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏꯗ ꯄꯨꯡ ꯆꯣꯂꯣꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯟꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯄꯪ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯔꯤ꯫ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯄꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯩꯔꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ?" ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯄꯪꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯄꯪꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯣꯛꯈꯨ 3ꯂꯛꯇ ꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯛꯈꯨ 3 ꯈꯨꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯄꯣꯠ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯖ꯭ꯔꯦꯡ ꯆꯥꯏꯕꯗ ꯄꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯩꯅꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯑꯄꯪꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯈꯔ ꯏꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ." ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯥꯏ ꯑꯄꯪ, ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠ
Huralurabadi yumbu aduna kari tawrakani haiba nang khangdabra. Migi mapot huralubadi yumbu sing aduna nangbu phurakpasu yai natraga hatokpasu yai. Nangna chatliba lambi asi achungba lambi natti. Maram aduna nang kaidongaidasu huranba lambida khak chatkanu achumba lambida khak chatluko. Asumna imungdugi mising aduna phajana apangbadu macha khaina takbiri. Apang asina munna khallaba matungda achumba lambi chatlagi haina phirep lairi. Asumna khalladuna mayumda halakpada mahakna maphamdudagi chumdring chumna lakli. Yum lairam labasu yum kaduna chatli. U hauram labasu u kaduna chatli. Khongban lairam labasu khongban kumduna chumdring chatli. Mahakna asum lakpada mahakna satkadaba lambi mayaida yamna zauba khongnang pambi ama lairamli. Madu ubada apangna khali. Ai u asi karaga asong wangbada kumtharagi. Asumna khalladuna mahana maton yoba maikai kakhatli. Maton adu langthoklaga kumtharakpa matamda usa achauba asangba ama thengnabadagi kumthaba ngamdri. Apang asina usa aduda makhut anina pairaga makong ani yanduna makhada tharak yanduna lairi. Asumna tauringai asida samu tongba nupa ama lai. Maduna apangna hairei. Hai, samu tongba, aibu khara lauthabiramu. Madu tabada samu tongba asina khumi. Aina nangbu karam tongna lauthagani. Asumna hairakpa asida apangna khumi. Nangi samu mathak aduda netlaga aigi khong ani asi payu. Aduga lauthaba yagani. Samu tongba asina mana haiba adu tauge haiduna samu adugi mathakta netlaga apangi makhong pairuba matamdadi samu ado chathokri aduga makhoi ani ado tharak yanduna lairi. Ngaihak leiraga sagol tongba nupa ama amuk lai. Madu ubada makhoi ani aduna hairei. Ha sagol tongba aikhoi anibu khara lauthabiramu. Madu tabada sagol tongba aduna khumi. Kamdauna lauthau hairibanu. Maduda apangna hairei. Nangna sagol adudagi mathakta netlu. Aduga samu tongba nupa asigi khong adu pairaga aikhoibu mathang lauthaba yagani. Sagol tongba nupa asina makhoina hairiba adu taugi haiduna sagol adugi mathakta netlaga samu tongba nupa adugi makong adu hek paibaga sagol adusu chenthokri. Aduga makhoi ahum adu amana amagi makhong paiduna tharak yanduna lairi. Apang asidi makhoi anina makhada yanba maramna yamna wasillakli. Adudagi apangna mamit makhada yengthaduna makhoi anida han hairei. Ai yamna wari khut thadoklage. Makhada lairiba makhoi ani adunasu hai thadorakanu haiduna hanna laurei. Asumna ngaihak ngangnaraba matungda apang asidi yanba ngamlaktraduna makhut ani ado khangtha thadoklaklaga ayo haiduna khubak prok khuba matamdadi makhoi ahumak leibakta pudrup tare. Madudagidi sagol tongba aduna makhong tekli samu tongba aduna makhut tekli. Apang adudi makhoi anigi mathakta nanduna tasinbadagi karimata sokhaudri. Asum tauduna makhoi ahum ado mana thokpa tauduna mayumda hankri. Mayamba asina manang nupa sibu singnanaba phana yamna tai. Adubu manang nupa asina pangbagi haunabi mathong chadaba thabak ngakta tauduna lai. Khongthang khudingi manang nupabu senaba haiba ase mayambanasu ngamba natte. Apangbadi wabani haibase manang nupada ningthina khanghalagi haiduna mayamba asina khalli. Adudagi mayamba asina manang nupa apang asibu kauksillaga ahal laman thamlamba lanthumsing ase yenthoknarasi haiduna mabani yenthoknari.
Adudagi hainau amaga sanbi amaga yenthoknabagi matangda mayamba asina hairei. Ibungo, hainau ase nangna makhong lauro aduga aina matol lauragi. Aduga sanbi asina nangna makoki saruk lauro aduga aina maningi saruk asi lauragi. Apang adusu mayamba na haibaduda harau harau yari. Apang asina hainau mana akenba khudingi magi makhongda kenbani haiduna numit khudingi wai sitli. Aduga hainau palagadi mayambagi matona panbani haiduna chaba phangdi. Sanbi adusu migi mapot charubadi apangi sarukna chabani haiduna apangna migi mapot charubagi mamalda hek hek singi. Aduga sajik charu chanai Bizabagi thabaksu apang asina magi sarukni haiduna tawi. Macha puklam lagana mayambagi sarukna pokpani haiduna san macha ado mayambana lawi. Aduga sangomsu mayambagi oi. Aduga apangdi san macha su phangdri aduga sangom thakpasu phangdri. Mayamba asina su apangda hainau panbadasu hainau pizadri sangom thakpadusu sangom pithakdri. Apangi matau asida yumlonaba ahal amana yamna nungairamdi. Nongmadi ahal asina apang aduda kauksilaga hairami. Hai, apang, nang ase yamna pangini. Nangna, pangwada waraga mahaidi chaba phangdari. Aduna nangi na yambana asumna hayu. Hainau asigi aigi makhong saruk ase yanthatlagi. Wai sitpa ngamdari. Aduga mahai sa saba phangdari. San asisu aigi makok saruk ase kakthatlaga. Migi mapot chabada singba ngamdari. Aduna machasu phangdi sangomsu thakpa phangdi. Apang nasu chumine ahal asina hairibase haina khalli. Ahal aduna taglakpa wafam ado apang asina mayambada hairi. Apangi wadu tabada mayambana nokladuna hairei. Ibungo, nangna singlakpasi iyamba yamna nungairi. Hainau pambi ase yanthatlaganu. Waisu sitminarasi. Mahaisu chaminarasi. Aduga sanbi asisu makok kakthatlaganu. Migi makpot charubasu aikhoi ani singminarasi. Macha poklabasu aikhoi anigi oirasi. Aduga sangomsu chaminarasi. Mayambana manaubu karigidamak wahaninggadawribanu. Nangbu lausing lainaba khara wasanu haiduna aina wahanbani. Mayambagi wafamdu tabada manau nupa asina khalai. Ai hayeng makhaidi thabak ama tauramdaida achumba maramsing amasung apha phata pumnamak hana loina khallaga tauragi. Aina khangdabasing adusu tachauda hek hek hanglagi. Asumna apangba nupa aduna pangbadagi mathong maram khangdaba habak ngakta tauduna khudong thiba awaba kaya nanglamnabadagi mamay thangdadi mayambagi wa taraga asum singlagtuna machin manaw adu yamna nungaina palminnaki.